Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Taala atas rahmatnya kita masih lagi dikekalkan dengan nikmat iman dan Islam yang paling besar dalam kehidupan seorang hamba Allah. Di samping nikmat-nikmat lain, kesehatan, kebahagiaan, ketenangan dan macam-macam nikmat lagi yang mana kalau kita dah hitung tak dapat kita nak kira. Jadi mudah-mudahan Allah Taala membukakan kita nikmat iman Islam, nikmat dan kebaikan walaupun kita selalu melakukan kelalaian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sepatutnya mulia kita yang tuan-tuan buat melangkah macam halal ni untuk Ustaz Muhammad Haji Jun, ya, saya berhentikan saja. Tadi petang 6.30 lebih kita tak dapat datang urusan, ya. Jadi sebetulnya kuliah ini akan disampaikan di mana Ustaz Muhammad Haji Jun sebagai menggantikan ceramah Ustaz. Maka sedikit tazkirah ringkas yang tepat saya berikan ini insya-Allah akan memberikan saya sedikit dan untuk semua ilmu yang berguna dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya pilih tajuk yang ringkas saja, orang yang berakal dan orang yang lalai. Orang yang berakal dan orang yang lalai. Pengarang memulakan tajuk ini mengatakan setelah kita mengetahui bagaimana hubungan amal sebagai ibadat dengan kurnia Allah, sebagai limpahan ilmu makrifat yang dicurahkan Allah pada hati-hati hamba-Nya yang soleh, perlu rasanya yang mulia. Pengarang ini asalnya Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari membuat kesimpulan atas keadaan manusia melihat di sudut hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam tajuk lepas kita mengetahui bahawa amal baik yang kita buat, ibadat yang kita lakukan merupakan limpahan nikmat Allah Taala ke atas hamba-hamba-Nya. Tuan-tuan, saya, anak-anak kita, isteri kita, keluarga kita dapat buat kebaikan bukan di atas kehebatan mereka, kehebatan kita, tapi merupakan limpahan kurnia Allah kepada kita, rahmat Allah kepada kita. Jadi tuan-tuan dapat ada di sini, saya berada di sini bukanlah dengan kehebatan kita, ya, bukan dengan sebab kepandaian kita, ketakwaan kita, tetapi Allah lah yang memilih kita untuk berada di sini. Dalam masa yang sama, kawan-kawan kita yang lain yang tak dapat pada, maka kenalah kesian mereka. Nanti pada kesian belas, kita cari cara untuk menghadap mereka sama-sama kepada kebaikan. Jadi dikata di sini pengarang asal matan ini dia kata namanya Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Dia lakukan pengarang kita yang ringkas dan disyarahkan oleh berpuluh orang. Dia kadang-kadang terjumpa kita hingga syarahan ulama yang lain. Jadi bukan masalah. Sebab jawatannya saya boleh kita baca yang tak sama dengan ulama di sini boleh misalnya kita kena berguru sebab kita ulama sedang dikarang lebih daripada puluhan ulama yang selepasnya. Jadi dikata tadi maka dalam keadaan hikmah ini beliau menerangkan hal keadaan ini dengan rumusan sebagai berikut. Jadi Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, orang Iskandaria, kalau kita pergi melanjut ke Mesir, kita beliau Iskandaria, tempat dia adalah disebut As-Sakandari. Tempat Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dinisbahkan tempat Iskandaria. Ya, nama tempat tadi di Mesir, orang Mesir bagi Alex, ya. Dia kata nama sarangnya al-ghafilu idza asbaha yanzuru madza yaf'al wal 'aqilu yanzuru madza yaf'alu Allah bi. Dia kata orang yang lalai apabila pagi hari sudah datang, ia melihat apakah yang akan dikerjakannya. Orang yang lalai apabila pagi hari sudah datang, ia melihat apakah yang akan dikerjakannya. Dan orang yang berakal, ia melihat apakah yang akan diperbuat Allah dengan dirinya. Dia kata orang yang lain kita ni bila bangun kita rancang, aku nak buat apa, nak makan apa, kalau seterusnya kita nak pergi, kita fikir begitu, ya. Orang yang ada duit, kat mana kita nak pergi makan, kat mana kita nak pergi melancong, kita nak pergi, ini kita orang yang lalai. Adapun orang yang berakal, dia melihat apakah yang akan diperbuat Allah dengan dirinya. Maksudnya, dia kata bila bangun pagi, bukan baca waktu
pagi, baca doa bangun tidur, kita ingat hari ini saya nak buat benda yang Allah tak suka. Saya mesti buat benda yang Allah suruh. Isteri saya kena buat perkara yang Allah suruh. Anak-anak saya kena buat apa yang Allah suruh. Orang bawahan saya, pekerja saya, staf saya kena buat apa yang Allah suruh. Itu yang sebenarnya bukan kita fikir kita nak makan tak benda hari ini nak makan apa. Ya, fikir bila bangun pagi apakah yang boleh saya buat yang tidak Allah suka kepada saya. Dia menunjukkan perkara melalui uraian dia mengatakan bahawa manusia terbahagi pada dua macam. Kita orang awam ni manusia semua ni ada dua bahagian. Yang pertama manusia yang disebut dengan al-ghafil, yakni manusia yang lalai kepada Allah dan kepada jalan Allah. Manusia yang pertama disebut dengan al-ghafil, bahasa Arabnya ghafala, ya. Ghafil yang lalai, yakni manusia yang lalai kepada Allah dan kepada jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Lalai disebabkan tauhidnya sangat kurang dan lalai akan hakikat segala sesuatu bahawa semuanya itu yakni apa yang terjadi dalam alam ini adalah turut Allah dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lalai bahawa apa yang kita buat ni, apa yang berlaku merupakan ketetapan Allah. Kita berjalan, kita bergerak, kita memerintah, kita makan, kita minum di atas izin Allah Subhanahu wa taala, bukan di atas keupayaan kita sendiri. Betul. Tadi saya baca hadis Rasul tadi tentang yakin dan tawakal. Kita bila yakin tawakal kita berusaha. Ya, tak boleh letak kenderaan semua tadi ni dua tinggalkan Allah, tak payah kunci kenderaan sebab tawakal. Itu tawakal tak tepat. Tawakal kita usaha kunci dulu kenderaan, kunci rumah dulu kita keluar. Ya, jadi kita kena ingat bahawa kita semua usaha Allah lah yang memberi segala-galanya. Ya, jadi segala ketentuan ini menurut Allah dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk mengetahui tanda orang yang lalai itu khususnya tanda buat diri yang bersangkutan, apakah ia orang yang lalai kepada Allah ataukah tidak, maka dapat dilihat kepada apa yang cepat atau yang mula-mula terlintas pada dirinya jika ia melihat sesuatu yang akan dihadapinya. Dari apa yang demikian dapat dibuktikan sampai di mana ukuran berat atau dengan kekaidannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi kita bila berlaku sekian kita marah di sana tu, kita ingat ini merupakan ketetapan Allah Subhanahu wa taala setelah kita berusaha. Kita ada usaha, anak kita ada usaha, tiba-tiba tak dapat skor. Perusahaan dia, kita ada marah anak kita pasal kau tak usaha sungguh-sungguh. Dia dah usaha sungguh, ya. Sampai pernah berlaku seorang ibu marah anak dia, akhirnya nak dapat 5A. Kita dapat 3A. Marah anak perempuan dan sebagainya nangis. Ya, kita kena sedar kalau bincang segi akademik, UPSR bukan segala-galanya. Ada lagi ramai kawan-kawan kita yang dekat awalnya tak ada yang macam mana pun, lepas tu lebih hebat daripada kita lagi. Ya, UPSR tak bagus, PR tak bagus, pada lebih skor SPM, SPM dan seterusnya. Jadi kegagalan mereka pertama bukanlah segala-galanya. Dan anak kita ada usaha, budak tidak usaha pun tak dapat. Jadi kita tentukan bahawa kena ingat Allah letakkan anak kita berusaha, tak perlu nak marah dia, bagi semangat. Ya, UPSR bukan segala-galanya. Ya, dan UPSR pun bukan menjamin keadaan di akhirat. Saya tak menafikan kepentingannya. Pastikan tanya dulu, Quran boleh baca, sembahyang tinggal tak tinggal. Ya, terus setakat UPSR, PR, SPM, tapi sembahyang tak cukup, kita rugi sebenarnya. Ya, dari sini ketentuan Allah bukan segala-galanya, tetapi kita semua cuma usaha dan berikhtiar. Orang yang lalai misalnya apabila pada pagi hari telah datang, maka hatinya akan terguris dan terlintas mula-mula sekali setelah ia bangun dari tidurnya telah membangsakan dan mempertalikan perbuatan pada dirinya sendiri. Misalnya hatinya berkata, apakah yang saya akan hadapi hari ini, apakah yang saya akan kerjakan hari ini, dan apakah yang saya akan laksanakan hari ini. Dia kata orang yang lalai bila bangun dari tidur, maka akan terguris terlintas dalam hatinya. Mula-mula sekali setelah dia bangun dari tidurnya, dia membangsakan dan mempertalikan perbuatannya kepada diri sendiri. Maksudnya dia confirm yang saya buat ni semua atas saya. Ya, semua saya boleh buat. Saya dah rancang. Ya, pelan seminggu, 2 minggu, sebulan ini mesti buat. Maksudnya dia membangsakan, dia menisbahkan ini perbuatan saya tak ada kena-mengena dengan Tuhan. Saya boleh buat. Ya, tak ada orang boleh, tidak ada orang boleh halang saya. Ini tak boleh. Kita boleh merancang. Tapi setelah kita buat, serahkan kejayaan dan kegagalannya kalau berlaku kepada Allah Subhanahu wa taala. Misalnya hatinya berkata, apakah yang saya akan hadapi hari ini, apakah yang saya
usahanya, perbuatannya dan tindak lakunya. Sedangkan dia sama sekali tidak teringat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya dia tak saja boleh buat. Ya, tidak ada kaitan seolah-olah tidak ada kaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Betul, kita boleh cakap itu, tapi kita ingat sandarkan insya-Allah. Dia kita pastikan saya buat kerja, saya tak nak tinggalkan sembahyang kamu. Saya tak nak kerja, buat kajian, buat pendidikan, buat projek dan sebagainya lagi. Tapi saya tak akan jadi orang durhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang mengarang mendaki. Jangan salah faham. Kita belajar ilmu tasawuf bukan untuk kita menafikan usaha ikhtiar atau menjadi orang yang mundur ke belakang, tetapi usaha kita selari dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan dia sama sekali tidak teringat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena ingat nanti pukul 1 lebih, pukul 4 lebih saya kena ready sedia untuk sembahyang asar, sembahyang zuhur, maghrib, yang lain tak kisah ya. Yang mesyuarat bekerja sekalipun jangan tinggalkan perintah Allah. Jadi berarti bahawa dia tidak mengharapkan daripada Allah dari penyataan dan dalam perasaannya, seolah-olah dia tak perlu, dia tak perlu kepada bantuan Allah, kehendak Allah dalam perasaannya. Atau dengan kata lain, bahawa Allah telah menyurahkan kepadanya untuk menghasilkan sesuatu yang ia kehendaki. Seolah-olah kita tak pernah Allah dah bagi aku kuasa, dan tangan otak aku buat, tak ada kena-mena dengan Tuhan. Seolah-olah begitu, ya, seolah-olah begitu. Kita tak boleh begitu, betul Allah bagi. Tapi untuk menjadikan kita orang yang tawadhu, tidak takbur, diserahkan kepada Allah. Bila kita percaya, alhamdulillah saya percaya, ya. Kalau tak percaya, ya, alhamdulillah juga saya tak berusaha. Ya, itu yang dikehendaki oleh ulama ilmu tasawuf sendiri. Atau dengan kata lain, bahawa Allah telah menyurahkan kepadanya untuk menghasilkan sesuatu yang dia kehendaki. Yang begini ini adalah sangat tidak pantas bagi orang yang beriman kepada Allah dan bagi orang yang percaya menurut keimanannya bahawa segala sesuatu itu akan berhasil jika sejalan dengan Allah dan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena mengimani bahawa segala sesuatu akan berhasil kalau yang sejalan bertepatan dengan Allah dan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita tuan-tuan, saya tidak mengetahui kepada Allah Subhanahu Wa Taala takdir kita hari ini, esok, malam ini, maka kita dah berusaha, tidak boleh lepas tangan, kena usaha dan berikhtiar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang seolah-olah mengatakan bahawa Allah dan seluruh bulannya semua sekali urusan, dia tidak berhadapan pertolongan Allah. Dia kata orang yang ada di ini tidak hanya kelalaiannya sedemikian rupa pada urusan duniawi semata-mata, tetapi bahawa pula kepada hal-hal yang bersifat agamawi. Misalnya saja bahawa ibadat yang dia kerjakan adalah kerana kesungguhannya. Dia kata saya buat sebab kesungguhan saya, ya, ketekunan saya. Dia tak sadarkan kepada alhamdulillah Allah bagi saya, ya, kelapangan rezeki, kesehatan badan, kesehatan badan, kebahagiaan rumah tangga dapat datang sekejap untuk maghrib isya, tinggalkan isteri sekejap, ya. Ini bukan rahmat Allah. Dia tak dapat begitu. Dia nampak ini saya lah, ya. Ini semua kesungguhan saya. Misalnya saja bahawa ibadah yang dia kerjakan adalah kerana kesungguhannya, kerana perhatiannya, kerana ketekunannya dan sebagainya. Dia kata kita, kalau kita lalai dalam urusan dunia, kita rasa urusan dunia Allah sedapkan kepada kita, maka kita akan terbuka pada urusan akhirat. Yang seolah-olah kita kata, saya dapat buat kebaikan ini kerana ketekunan saya, kehebatan saya, ya, pengorbanan saya dan sebagainya lagi. Kita tak nampak bahawa ini merupakan anugerah Allah SWT kepada kita. Tetapi dia lupa bahawa ibadat yang dia laksanakan itu adalah terhasil kerana taufik Allah dan kerana rahmat Allah, di mana dengannya dia dapat menyelenggarakan ibadat itu dengan sebaiknya. Tetapi kita lupa bahawa ibadat yang kita lakukan itu adalah berhasil kerana taufik Allah, rahmat Allah, di mana dengan rahmat Allah tadi dia dapat menyelenggarakan, usahakan ibadat tadi dengan sebaik mungkin, ya. Jadi kita kena ingat kebaikan yang kita dapat apa sekalipun merupakan rahmat Allah kepada kita, anugerah Allah kepada kita. Orang yang lalai yang demikian, apakah ia lalai kepada Allah dalam urusan agamawi apabila maksudnya tidak tercapai atau tidak berhasil sebagaimana ia kehendaki, maka itu akan dapat mengoncangkan keadaannya, mengacaukan hatinya dan tidak mententeramkan jiwanya. Jadi kita orang macam ni, kalau dianggap semua yang dia buat, tiba-tiba tak percaya, maka dia akan jadi orang kecewa, ya, dia akan jadi orang yang, ya, kacau
kacau bilau, tak tentera. Sebab dia rasa saya ni dah gagal. Dia rasa dia dah gagal. Orang yang lalai yang demikian apabila dia lalai kepada Allah dalam urusan agama, apabila maksudnya tidak tercapai atau berhasil, tak berjaya, target dia tak sampai sebagaimana yang dia hendaki, maka itu akan dapat memboncangkan keadaannya, mengacaukan hatinya dan tidak mententeramkan jiwanya. Masalahnya disebabkan dia berpegang kepada usahanya dan perbuatannya, tapi bukan berpegang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita akan jadi kacau, akan tak tenteram, kecewa, putus asa sebab kita pegang kepada usaha kita, tak berpegang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ulama buat perbandingan. Contoh kita dalam Quran disebut Nabi Nuh alaihissalam, dia hidup kurang 50 tahun cukup 1000. Quran ibarat pada kata kurang 50 tahun, 1000 tahun maksudnya 950 tahun. Yang ikut tak ramai. Jadi kalau Nabi Nuh, Nabi bangsa, Allah boleh bagi sejak ramai pengikutnya, tapi Allah nak uji dia, Allah bagi sedikit dari pengikutnya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 23 tahun usaha yang keras, dengan macam-macam mengorbankan jiwa, masa dan sebagainya. Yang sebab itulah kita dapat menyebabkan Islam sampai sekarang. Itu Nabi, Allah uji dengan macam-macam. Tengah sembahyang, sebesar Islam belum kuat, letakkan dari sebentar sebarannya. Kita tak pernah tu. Tuan-tuan saya datang masjid tak pernah pun orang kafir, Kalau Nabi kita belakang kita, atas kita tak pernah takut, Jadi kalau Nabi diuji itu, maka Nabi itu sahabat kita, siapa kita. Jadi dia kata, orang yang berpegang berusaha, dia berpegang berusaha. Jadi semua aku buat. Yang kalau jaya dia akan jadi orang takut, dan kalau gagal dia akan jadi orang yang sangat kecewa. Sebab tak berpegang kepada Allah. Jadi mustahil Allah nak mengecewakan kita, nak menghampakan kita. Kalau Nabi yang dia sayang Muhammad SAW pun dia uji. Kita lebih lagi akan diuji. Dia kata semua ini berlaku sebab dia berpegang pada usahanya dan perbuatannya, tapi bukan berpegang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika dia berpegang kepada Allah, di samping dia berusaha dan beramal, kita walaupun kita pegang kepada Allah dengan Allah, tapi tetap kena usaha. Tetap kena usaha. Seperti mana kita buat bandingan, senang secara mudah, letak makanan depan kita, jangan suap. Tunggu bagi makanan masuk dulu. Tak berlaku. Sama lah tuan-tuan saya sendiri kena datang ke masjid, bangun, ambil wudu, bersuci, buat semuanya. Tak akan terus kita berumah terus dah. Ada wudu, kecuali ulama zaman silam, orang-orang yang jadi wudu punya dia tak tidur banyak malam, maka mereka boleh sembahyang. Sembahyang subuh dengan wudu Isya selama 40 tahun. Jadi orang tanya macam mana Ustaz? Dia makan kurang, dia baru sadar. Itu masalah pada dia lah. Kita jangan nak membandingkan kita dengan mereka. Itu Ustaz dia ada anak sini macam mana dia buat? Itu bukan urusan kita. Ada masalah lagi. Sebelum dia sampai Isya waktu lain, dia ada masalah dengan isteri dan anak-anaknya. Kita, jadi salah seorang ulama sebut macam Ustaz Fahmi Zamzam menjadi dia kata orang yang baik, kalau dia bertemu dengan orang di tengah malam, dia akan sedang baik. Ini mungkin balik terawih, kalau bersolat balik ke mulai. Tapi kalau kita sendiri orang yang kaki jahat, orang kaki pencuri, tengok orang di tengah malam kata ini balik kelompok lah. Sebab jiwa kita kotor. Kita dah samakan orang kita tak boleh. Kita orang jahat, tengok orang di tengah malam itu balik buat jahat tu. Tapi kalau orang baik, dia akan sedang baik itu mungkin balik bagi kuliah, balik dengan ceramah, dia balik ke mulai. Kita jangan nak buat kesimpulan ulama Islam dengan kita sekarang. Kita subuh berlambat, buat maksiat banyak. Kita orang cerita tentang ulama itu sembahyang subuh dengan wudu Isya 40 tahun kita ketika macam mana. Sebab jiwa kita kotor, kita nak sama mereka kita tak boleh. Kita cuma dengar berita-berita yang sahih, kita terima. Kita terima cukup. Tak boleh berfikir macam mana dia bagi masanya sendirian anak dia, itu urusan kita. Dia pandai. Betul nak memberi segar sampai sekarang disebut kita mereka dibaca sampai sekarang mungkin sampai hari kiamat. Jadi kita sini kita walaupun berpegang dengan Allah tetap kena berusaha dan ikhtiar. Kita berpegang dengan Allah lagi betul. Allah boleh kita rahmat untuk solat tarawih, bulan puasa, solat tahajud, solat subuh, tapi kita berusaha tidur awal, kunci jam dan sebagainya lagi. Tidak boleh serah belah-belah. Tak boleh berlaku makan tengah malam pun dah tamat. Tak boleh begitu. Jadi pengarah ajar saya dan tuan semua, walaupun kita berpegang kepada Allah, wajib kita berusaha dan beramal. Apabila ia belum berhasil, ia bersyukur kepada Allah bahawa Allah Ta'ala belum mengizinkan cita-citanya. Mungkin kerana ada hikmah yang belum ia mengetahuinya,
tetapi seharusnya dia menggali hikmah yang tersimpan di dalamnya. Kalau kita lihat sebelum musim sekian, saya nak jadi seorang berjawab contohlah macam sekarang ni ya. Nanti tak lama lagi bulan 1 kita akan buat seminar ada tawar muslim kita bermuda ada akan anjurkan. Tadi target seseorang tak sama. Dia target sebelum umur 50 nak pergi haji, sebelum umur sekian nak buat sekian, kita tak dapat bersyukur kepada Allah. Dia kata sebab Allah menjadi sebabnya. Mungkin dia kata kalau kita sampai target tersebut, kita akan jadi orang yang berosah, maka Allah tak bagi lagi pada waktu yang dia kehendaki. Dia kata apabila dia belum berhasil, kita dia targetnya matlamat tak berhasil, dia bersyukur kepada Allah bahawa Allah Ta'ala belum mengizinkan cita-citanya. Mungkin kerana ada hikmah yang dia belum mengetahuinya. Mungkin kalau Allah bagi awal kita dapat apa kita hendaki, mungkin kita akan tak jadi macam sekarang. Mungkin kita dah buatkan masjid, surau, masjidmu dan sebagainya lagi. Tetapi seharusnya ia menggali hikmah yang tersimpan di dalamnya. Kalau tak dapat, kita kena fikir sebab apa, ya? Apa kekurangan kita, di mana silap kita, adakah kita belum bertaubat dan sebagainya lagi. Jadi sampai setakat sini perkara kata orang yang lalai ialah orang yang menggantungkan, disebabkan ibadat dan usaha pada diri sendiri dan seolah-olah Allah tu tak perlu bagi dia, seolah-olah Allah tak perlu bagi dia, ya. Jadi bila keadaan ini dia kata bila kita dapat kebaikan kita akan jadi orang yang sombong pada diri, dan bila kita gagal kita akan jadi orang yang sangat kecewa. Yang kedua menurut yang disebut dengan panggilan al-ma'til. Yang tadi orang yang lalai, al-ghafil, lawannya al-ma'til, orang yang berakal. Menurut yang disebut dengan panggilan al-aqil, yakni manusia yang berakal. Manusia yang berakal ialah manusia yang hatinya seumpama sentiasa jaga dan ingat, di mana tidak lalai dari tauhid dan ajaran-ajarannya, dan dalam hatinya tidak pernah lupa bahawa segala sesuatu terjadi dalam alam ini adalah dengan Allah dan qadarnya. Kita manusia yang jaga, yang berakal ialah hatinya sentiasa jaga dan ingat, di mana tidak lalai dari tauhid dan ajaran Allah, dan hatinya tidak pernah lupa bahawa segala sesuatu yang terjadi dalam alam ini adalah dengan Allah dan qadarnya. Manusia yang ini apabila ia bangun dari tidurnya, misalnya pada pagi hari, maka yang mula-mula terlintas dalam hatinya ialah mempertalikan sesuatu langsung kepada Allah. Kita orang yang berakal, bila dia bangun pagi, dia akan ingat benda yang ada kaitan dengan Allah. Pertama sekali dia berdoa, alhamdulillah, ya, ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Ya, maksudnya segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami, sudah mematikan kami, dan kepadanya kami akan dikembalikan. Kita bila bangun terus ingat kepada Allah, bukan kita menguap tanpa banyak, bagus aku masih hidup lagi, ya, apa pun nak buat hari ini. Bila bangun terus doa, ya, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami, telah mematikan kami, dan kepadanya kami akan dikumpulkan, dikembalikan. Ya, kita manusia yang ini yang ingat kepada Allah apabila ia bangun dari tidurnya, misalnya pada pagi hari, maka yang mula-mula terlintas dalam hatinya ialah mempertalikan sesuatu langsung kepada Allah. Maksudnya sebagai contoh, hatinya akan mengingat apakah yang akan ditakdirkan Allah berlaku buat pada hari ini, urusan-urusan apakah yang diizinkan buat pada hari ini, bagaimana kehendak Allah dan bagaimana yang diizinkan Allah atas rencana-rencana yang akan aku hadapi hari ini. Dari bangun pagi ni akan masuk, ya, apakah benda yang aku boleh buat, apakah perkara yang saya tak boleh buat, apakah benda yang saya boleh buat, benda yang halal saya buat, benda yang haram saya tak nak buat, ni yang begitu, ya. Akan kira semua Allah sudah berlaku, aku ada duit, aku ada harta, ada kuasa, apa yang kuasa aku lah, aku tak buat apa, tak begitu, ya. Bila bangun pagi ni kan, apakah benda yang Allah izin kepada saya untuk saya lakukan, ya. Hatinya terlintas sedemikian rupa bukan berarti bahawa ia harus menganggur sehingga tidak beramal, tidak berusaha dan tidak berbuat atas rencana yang rencanakan pada harinya, tapi adalah sebaliknya, yakni dia berusaha sekuat tenaga bagaimana rencana yang dihadapi itu boleh berhasil sampai mengharapkan izin Allah dan keredaannya. Kita orang ini bukanlah menganggur tak buat kerja, tapi setiap usaha dia kena ingat, saya usaha yang saya buat ini dia tidak tak berlawanan dengan ketetapan hukum Allah Subhanahu wa taala. Sebab ia selalu memohon supaya Allah sentiasa memberi taufik kepadanya supaya usahanya berhasil dengan sebaik-baiknya, sehingga terhindar ia dari hal-hal yang tidak menguntungkan dan hal-hal yang membahayakan. Ini juga usaha ikhtiar kerja, ya, tidak boleh berpeluh teguh walaupun dia tahu yang bagi adalah
Allah Taala qada Allah yang bagi, tetap kita kena usaha, tak boleh ya tidak berusaha mengganggu sahaja. Ya, kita orang yang berakal bila bangun dia kena ingat, saya Allah hidupkan pada hari ini, maka saya tidak akan jadi orang yang berhaka lalai kepada Allah SWT. Di samping dia kena bekerja keras, maksudnya berusaha, tidak boleh mengganggu sahaja. Orang yang berakal akan melihat pada masalah-masalah yang dihadapi, apakah masalah itu merupakan perintah Allah, maka ia tidak dapat melepaskan diri daripadanya, kecuali harus melaksanakan dengan sebaik-baiknya. Dia kata orang macam ni, orang yang berakal, dia akan lihat semua urusan ikut perintah Allah. Kalau perintah Allah, dia kata tak dapat lepas tadi mesti buat. Contohnya lah, saya kerja juga, masuk waktu sembahyang, saya mesti berhenti sembahyang. Meeting juga tak kira dengan masa saya kawan kafe kan, masuk waktu tetap sembahyang. Ya, banyak berlaku kita dengar kawan kita cerita yang urusan besar-besar, sanggup tergadai sembahyang sebab projek kawan kafe, meeting sini-sini, ini bukan ajaran Islam. Ya, kita mesti tegas. Ini waktu saya sembahyang, kita pergi sembahyang. Ya, tempat kita bukan meeting dengan orang putih. Tempat kita ikut kehendak dia sebab takut tak dapat projek, ya, kewangan, kebenaran. Ini yang amat menyesalkan, ya, amat menyedihkan kita sebagai orang Islam. Usaha tempat kita korbankan, ya, kepentingan agama untuk kebenaran duniawi yang sekejap sahaja. Apakah perintah itu bersifat perintah untuk mengerjakannya, maka ia harus melaksanakannya. Kita bila sampai peringkat benda tadi bersangkutan dengan Allah, mesti buat, kena buat. Contohnya solat, ya, tutup aurat dan sebagainya. Demikianlah pandangan hati dan ketetapan hati orang yang berakal dalam menghadapi perintah-perintah Allah. Sedangkan hal-hal yang dilakukan di luar perintah Allah dan larangannya, seperti masalah-masalah duniawi, asal dia tidak ditentukan dari rezeki Allah, silalah untuk dikerjakan asal hati jangan lupa kepada Allah. Jadi walaupun tadi guna kerja, urusan perniagaan, projek, bisnes yang tak bertentangan perintah Allah, buat tidak ada masalahnya. Kerana yang berhasil daripada hakikatnya adalah apa yang dikehendaki Allah dan bukan apa yang dikehendaki oleh dirinya. Selagi benda tersebut Allah suka, Allah redha, kita buat sebab ini merupakan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu maka orang yang berakal mempunyai prinsip, ya, mempunyai prinsip. Orang berakal ada prinsip. Benda subhanallah saya kena buat walaupun manusia tak suka. Benda yang Allah larang saya kena tinggal walaupun manusia suka. Ya, perintah Allah saya kena buat walaupun manusia tak suka, tapi benda yang Allah larang saya mesti tinggal walaupun manusia suka, manusia suruh, ya, dan sebagainya lagi. Dia kata seorang sufi besar, Syekh Abu Marian Abu Jamrud berkata dalam bahasa Arab, "Ihris ala an tusbiha mufawwidan mustasliman la'allahu yanzuru ilaika fayarhamuka." Dia kata jagalah supaya anda di pagi hari sebagai orang yang menyerah diri kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memandangmu, maka dia akan sayang padamu, yakni merahmatimu. Ya, awaslah, jagalah supaya anda di pagi hari sebagai orang yang menyerah diri kepada Allah. Kita bangun pagi-pagi, tunaikan perintah Allah. Mudah-mudahan sekarang Syekh ini kata Allah pandang kita dengan pandangan rahmat, yakni memberkati kita. Bangun pagi, buat kebaikan. Maksudnya bukan pagi, lepas tu tengah hari buat maksiat tak. Pemula awal kita bangun hari kita, ya, itu melakukan perintah Allah. Ya, tengah hari bersama dan sepanjang masa. Maksudnya kita harus berprinsip bahawa kita dalam melaksanakan kebijakan dan membuat apa saja dalam adalah di atas batas-batas kepada Allah. Apa kita buat kita adalah di atas kepada Allah. Jangan lupa kepada Allah. Kita harus menyerah kepada Allah di samping lahiriah kita terus berusaha supaya berhasil. Kita walaupun terserah kepada Allah, lahiriah kena usaha. Ya, yang kerja makan gaji swasta, kerja sendiri kena usaha. Ya, di samping pastikan usaha kita kerja tadi tidak melanggar perintah Allah. Dengan penyerahan yang demikian, mudah-mudahan Allah memperhatikan kita atas Dia dan Allah kasih dan sayang kepada kita, sehingga cita-citanya kita diperkenankan oleh Allah sesuai dengan kehendak dan keinginan kita. Jadi mudah-mudahan kita ikut perintah Allah, jaga sembahyang subuh, jaga semua amalan. Mudah-mudahan usaha kita Allah akan berganti, ya. Atau tidak diperkenankan oleh Allah seperti apa yang kita masukkan, tetapi dia menganugerahkan yang lain, sebab yang lain itu menurut pada Allah akan membawa akibat yang baik pada akhirnya buat kita. Ataupun itu kalau Allah tak bagi pun kita kena berlapang dada, sabar, syukur, sebab kita mungkin Allah tahu ada yang lain lebih baik untuk kita. Dengan demikian selamatlah kita dari hal-hal yang tidak kita ingini. Jadi saya teringat satu kisah
yang disebut oleh seorang ustaz dalam video ini. Dia seorang pemuda ni lah, rajin di masjid. Maka dia kata dia nak cari seorang isteri yang solehah. Ustaz Muhammad Al-Amin, dia punya simpak ni dari travel sendiri. Dia kata pergi masjid, balik masjid kemudian dilanggar oleh seorang kita kata bina workers lah ya. Dia sebut macam orang yang tak bertudung, langgar dia. Maka dia pun masuk hospital ya. Jadi orang ni, pemuda ni baik dia nak pergi balik masjid pergi surau. Kemudian dia kata saya nak cari seorang isteri yang solehah ya. Tiba-tiba satu masa dia balik ke masjid dilanggar oleh seorang bina workers. Dia masa ustaz lah kan. Kita, maka dia pun masuk hospital patah kaki patah tangan. Dia kata apa sebab dia ni aku nak cari seorang isteri yang solehah. Tiba-tiba bina workers langgar aku. Ini kisah berlaku lah dalam satu hospital di Malaysia lah ya. Saya sekolah di mana. Kemudian dia kata dalam hospital tadi dia itu walaupun buat sembahyang kalau sembahyang orang yang baik sembahyang semua. Yang ceritanya doktor yang bawah dia, doktor perempuan baru grade dia baru masuk kerja berkenal dengan pada Imam ni. Dia waktu patah tangan sembahyang. Kemudian doktor tadi pinang dia. Ya. Jadi disebut tu nak kata dengan patah kaki, patah tangan dia masuk hospital jaga ibadat, Allah gantikan dia. Jadi cerita dia nak dapat seorang isteri yang soleh pun berhasil. Ya, jadi nak kaitkan di sini kita walaupun tak dapat apa kita kendaki, kita tak nak bersabar, cukup. Mungkin Allah tahu apa hikmah di sebaliknya. Ya, oleh sebab itu maka redha kepada redha saja apa yang dikehendaki oleh Allah adalah satu kehambaan kewajipan pada hamba-Nya. Kita kena redha. Setelah kita usaha, tuan-tuan saya sendiri usaha ikhtiar tak dapat apa yang kita kendaki, kita redha, kita sabar. Ya, sebab inilah perintah Allah kepada hamba-Nya yang beriman. Sebab redha kepada kehendak Allah dengan segala ketentuannya adalah pintu gerbang Tuhan yang Maha Agung, yang merupakan pintu tempat bersenang-senang sebagai Allah yang soleh. Sebab pintu itu adalah pintu gerbang syurga yang dirasakan dalam dunia yang fana ini. Dia kata redha kepada Allah, redha kepada kehendak Allah merupakan seolah-olah pintu gerbang syurga yang Allah segerakan kepada kita di dunia ini. Inilah maksud kata seorang sufi besar bernama Abdul Wahid bin Zaid radhiyallahu. Dia kata ar-ridha ba'ullahi al-a'zam wa mustaruhu al-'abidin wa jannatu ad-dunya. Maksudnya redha atas segala kehendak Allah adalah pintu gerbang Allah yang Maha Agung dan tempat istirahat hamba-hambanya yang taat padanya dan syurga dunia bagi mereka yang redha itu. Redha adalah pintu gerbang Allah yang Maha Agung. Maksudnya bila kita redha, kita tak akan keluh kesah, tak akan menyalahkan orang lain. Ya. Dan tempat berehat hamba-hambanya yang taat kepada Allah dan syurga bagi mereka yang taat di dunia ini. Dengan demikian orang yang berakan selalu berjalan di jalan besar, hebat dan indah dengan hati yang tenteram. Kita bila dia redha, kita dekat perusahaan, dia dah usaha tak dapat, maka dia akan tenang, suka, tak mengeluh, tak salah orang tu sama orang ini. Ya. Dengan hati yang tenteram, jiwa yang senang, tenang disebabkan telah mengejar merasakan nikmat syurga dunia sebelum sampai syurga di akhirat. Kita orang yang berakal, yang selalu ikut kehendak Allah, redha dengan tempat Allah, setelah usaha tiba-tiba tak dapat. Dia merupakan orang yang hati serta tenteram, jiwa yang tenang disebabkan telah mengejar merasakan nikmat syurga dunia sebelum sampai pada syurga di akhirat. Jadi mudah-mudahan Allah bagi saya semua taraf ni. Saya boleh sebut ya, tapi belum tentu saya dapat sampai ini mudah. Maksudnya setelah kita usaha, kita bangun pagi, kita yakin aku hidup dengan kehendak Allah, maka saya dan tuan semua dalam berjalan ikut apa yang Allah suruh, tinggalkan apa yang Allah larang. Jadi kesimpulan sini kata orang yang lalai dalam menghadapi sesuatu, maka yang cepat terlintas hatinya barulah ia mencapai sesuatu dengan dayanya dan kekuatannya dan ia lupa kepada Allah. Dia kata orang yang lalai adalah orang yang terlintas hati dia. Dia kata saya mesti cepat sesuatu dengan kehendak saya, seolah-olah Allah tak akan guna dengan saya, seolah-olah betul. Dia tak kata betul, tapi dia kata saya boleh buat sendiri, saya tak boleh halang saya boleh tegak ini, saya boleh perintah ini dengan kekuasaan saya. Allah dah bagi kehendak saya buat apa saya suka, seolah begitu. Ya, dia kata orang yang lalai dalam menghadapi segala sesuatu ialah yang cepat terlintas di hatinya bagaimana ia mencapai sesuatu dengan dayanya dan kekuatannya, sedang ia lupa kepada Allah. Kerana itu orang yang lalai berarti putus hubungan dengan Allah. Jadi orang yang lalai berarti putus hubungan dengan Allah sebab dia rasa ikut suka saya nak buat apa, sebab Allah dah bagi saya kekuasaan,
bagus yang buat. Ya, maka kita orang ini orang yang terputus hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang berakal bukan demikian, tapi sebaliknya ia berusaha dengan sekuat tenaga, dengan rajin dan tekun sebagaimana ceritanya berhasil, sedangkan batinnya ia terus berbud kepada Allah. Orang yang berakal itu bukan orang yang menganggur, ya, tetapi orang yang berusaha sekuat tenaga dengan rajin dan tekun bagaimana ceritanya berhasil, sedangkan batinnya hatinya selalu berbud kepada Allah. Dia tidak lalai, tak meneraka Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah bersukseskan menjayakan ceritanya itu jika baik menurut pandangan Allah dan bukan menurut lainnya. Jadi Allah akan bagi kepada kita menurut apa yang baik di sisi Allah, bukan yang baik di sisi kita. Ya, kita tak sekian, tak dapat sebab Allah tahu kita tak layak untuk itu. Ya, Allah akan bagi yang kita layak dengan apa yang kita ceritakan. Kalau kita orang yang bertakwa dan beriman, kalau kita ustaz itu orang tak beriman mendapat, Allah bersifat al-iman, ya, pemurah. Semua dia bagi, tapi kalau tak beriman, yang kafir setakat dunia sajalah, ya. Tapi kita orang beriman, ada sebab tu lagi ar-rahim, ya, untuk kita di negeri akhirat. Kalau tak dapat di sini, Allah akan bagi di sana, tetapi banyak yang kita dapat di sini, ya. Dulu seorang kiri kita mungkin rasa tak puas hati. Saya minta doa, tak dapat sekian-sekian, tapi kita masih sihat, tuan-tuan masih ada kaki, ya, kita minta nak jadi kaya, nak senang, dapat ini, tapi tak dapat. Surah kita kata begitu. Tapi kita ingat kita ada kaki, kita ada tangan, kita ada mulut, boleh bercakap, boleh bernafas. Ini bukan nikmat Allah yang besar kita. Jangan lupa itu kita. Jadi kita dah lupa nikmat Allah tadi, nikmat tangan, nikmat kaki, nikmat bercakap, nikmat keluarga, anak-anak, isteri. Kita dah lupa. Kita ingat yang tak dapat, yang dapat kita lupa. Sepatutnya kita ingat yang dah ada. Kita ingat yang ada, yang dapat serahkan, yang belum dapat serahkan kepada Allah sampai kita usaha dan ikhtiar. Kerana itu maka kita selalu berhubungan dengan Allah, di mana hubungannya itu tidak pernah putus pada perbuatan apa saja, di mana saja dan kapan saja, bila saja. Kerana itu orang yang berakal, yang hati berpulang kepada Allah, dia usaha dengan rajin, kalau tak dapat pun dia bersyukur, dia redha. Maka dia kata dia selalu berhubungan dengan Allah, di mana hubungannya tidak pernah putus pada perbuatan apa saja, di mana saja dan bila saja. Jadi mudah-mudahan akhirnya pengarang kata kita dijadikan Allah sebagai apa yang tidak merupakannya dan segala apa hal apa saja. Jadi mudah-mudahan pengarang untuk ini mengatakan Allah menjadikan kita sebagai apa yang tidak merupakannya dalam segala hal apa saja. Kita senang, kita susah, ya. Waktu senang kita biasa, ya. Waktu susah kita biasa. Waktu senang ramai orang lain. Pengarang kata bukan lain sekali pun mudah-mudahan kita menjadi orang yang sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan ini akan beri sedikit ilmu yang benar kepada tuan semua, bahawa kesimpulan di sini kita orang yang lalai seolah-olah kita ingat kita buat, kita yang kontrol, ya. Kalau tak dia kita yang kecewa sama salah. Tapi orang yang berakal dia orang menyandarkan hatinya kepada Allah tanpa merupakan usaha dan ikhtiar. Kita bangun pagi, alhamdulillah Allah hidupkan kita macam Allah. Kemudian apa nak buat benda yang Allah suruh, ya. Solat subuhnya, sunnahnya, sebagainya, dan banyak yang harap tinggalkan. Jadi mudah-mudahan kita semua akan mendapat rahmat dan juga keberkatan dalam hidup kita yang sementara ini. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita mahu kita sedang mudah-mudahan kita semua akan dapat sedikit yang benar-benar yang benar-benar terseluruh yang kita sini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Itu kita boleh bersediakan amalan-amalan sunnah.